Ciao, my dear aspiring professional profitable traders, I'm Almighty. Today is Tuesday, May 26, 2020. Let me show you the profitable trade that I took during the P2S opening, or the big gap up P2S opening. So yesterday was uh, uh, Memorial Day in USA, so the session is shortened, as you can see here, and there is a huge rectangle still open from Uh, last Friday, high the yellow rectangle is the huge gap still open in this scenario. Um, Asia session broke below yesterday, pure session low, and then went higher. And on the London session, market went even higher, gapping higher at the opening. In this scenario, from market profile, there is a secret that I will never reveal you here on this channel, but only if you work with me. paying me for my detoxification for traders and with my trading mentoring. So, let me show you what happened, my friend. At the opening, I'm placing heavily 10 selling contracts. Why 10? Because this uh, big up pop-up opening is showing a secret from this market profile, okay? My stop loss with 10 contracts, just one point above the blue line that is the overnight high, my target is here on this level in the this level of this last swing overnight uh, swing low but then i will change a little bit the, the target during the, the the video now i'm showing you this is my key profile showing you two important levels here this white line this white line here there are two very important levels of liquidity after my entries you can see market is going straight to my targets you can see this is my now i'm placing five contract here on this uh, level of the liquidity and then the other target uh, on this other level of liquidity market is going straight this is the one minute to the session chart this market is going straight to take my first five contract then i'm moving my stop loss from here at break even plus one tick or two and then market is going straight to take even my second set of contracts and that's it and then market went even lower But I'm only interested in profit, quick profit, and that's it. And this trade brought me one thousand two hundred and fifty dollars. So, my friend, if you really want to trade like I do, or even better, in future, stock, option trading with Godly power, total in the flow financial market, then write your story now and send your story at the link below this video. Ciao, my friend. See you tomorrow.